Nizika un chiro ani ma nesu ma. Kujimaro anesu ni inesu ma ya aha. Ni kujimaro anesu ni inesu nyo. Nya netukwa ma are ya aha. Ni utaka iwe man. Ni zi ze dahwa. Ni agata saha. Ka angayo ni ki ashguya ga nenesu. Ni aza ga ang. Ni ki ashguya go lugar. Ni ga na nyo. Ni ga naka nesu. Un jinuwi. Ni ya ga ne. Ni uta ga nenesu. Ni gini inesu ya ga ang. Gini inesu trehe. Ni gata Tomás. Señor. Nuni inesu ta ne ga amare man. Da ki ea nehyo. Gini inesu. Tre ga amare ra. Gata ma Jesús. Ni un hui trehe. Ni we winza janga. Ni we winza gi ea kanuni da ne hui. Ni ga zek go ne hui. Ti we guchi ea ne maare. Sinuwi gi ahma. Ni zikini inesu nyo. Ni ga gini inesu maare ya aha. Ni a zi hui ya. Ni ga gini inesu maan. Naha. Ni gata Felipe. Señor. Ki diga zo da hua maare ki aha. Ni nita si gi a. Ne hiyo kachina a ne hiyo. So ga ma. Na ni ka maa Jesus ni gata. Felipe. Uta ga igui. Gande nga nesu. Ni wa na no ni inesu. Nyo hun. Ni gui gini inyo. Ni ga gini ini maare ya aha. No huinsa. Ni gata. Ki diga zo maare ki aha. Tia ne hiyo. No ni in si win ka maare ya aha. Ni ne maare ya aha. Nga raza hun. Ni nu wa gami. Ni ze zi gami kwenta maama. Ri maare ya aha. Ne nga. Muinsa ki ah ne sa za. Naha. Uji maro ne su. Si ne maare ya aha. Nga. Ni ne nga maan. Ni jina we kuji maro ne su. Ni ne su nyo. Ni kuji maro ne su. Raji e ne sa za. Ki ya. Janga ni janga ya ni ta. Kui kuji maro ni inyo. Ni da ru ki ya. Ne sa za. Ni we da ki ya ni. Ni da nan. Wa to. Ka ne sa ki ya ni. Ka da nyo. Tadi ka ang ya. Ne maare ya ha. Ni da ne sa ka chi. Ne su ri maare ya ha. Ga ji kui. Ni riki. Ni ka mi we ne kui raji e. Ni we da na. Ka mi we e ni. Raji e maare ya ha. Ni zi ka chi ne su. Ga ji kui. Ni riki sa ka chi ne su.